Mũtũa ata ma family ya channel kya Thome wa Mercy Mawia. Nĩnamũthokya nĩ kana tũkwatanie o ĩngĩ. Nĩnawĩkwatĩwa kana mũtũaa nesa. Na mbee nĩ asante kwa ala mũminanĩte na ũsubscribe katika channel kitũ kya YouTube, na kwa ala mũtaaĩsa ũsubscribe, wamina ũvingũa video ĩla ũkwĩthĩa nayo, sisya vaaya nzĩ nũkwona vandũ vatune vaandĩkĩtwe subscribe. Tina vau, na kĩla video yũka, imagine ũkethĩawa wĩ wa mbee kũmyona. Twĩ mũtuo wa kũema ũtambũana, ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩenda ũtambũa ngũmbaũ ya ĩlembeta ya Ũkamba, a very special man. Tũnamwĩloela ionĩ sitũ kana TV-nĩ sitũ, na nĩwe ngwenda twĩw'e ngewa yake. I'm very sure ona aingĩ maĩsĩ kana asyaĩtwe ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba, lakini mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twenda kũmanya ũnzĩnĩ wake, tũmanye asyaĩtwe va, aeangiwe ata, anesie kwĩthĩa ata katika kĩoo, e ũndũ ũngĩ wĩkaa kando, profession yake nĩ ĩva. Maũndũ asu onthe no tũkwenda ũmanya ĩ, madam wake we nĩ Madam Vicky Chauoi kana e a real wife. So maũndũ asu onthe twĩmamanya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Karibuni sana nĩ kana tũtambanie vamwe nake. Karibu sana, Boss Williams. Thank you. Mũvea. Nĩkwĩsĩ ũu. Boss William, Mister William Hausa. Karibu sana nthĩnĩ wa channel kĩĩ kya Thome wa Mercy Mawia. Okay. Wĩambĩĩsye yu na ũtũelesya masyĩtwa maku, ũndũ yu we wĩtawa we mwene na umo waku. At least oneka kĩngĩ tũũmanye siw'o. Okay, masyĩtwa nĩtawa Dennis Mwaniki wa Mũsyoka wa Masai. Ai. Wa Mwendwa wa Kĩtavi, mũsũngũ makosungi ndiambe makavona. Ĩ Mwaniki yaumie va, nĩwe wanĩkaa mĩatũ ĩ, nĩ your grandfather ĩ, kana ĩsyĩtwa yĩ va Mwaniki? Mau elĩ makwa maĩ nĩmanĩkaa mĩatũ. So, oh, that is where the name came from. Asyai ma compromise. Ĩ, maze tũmwĩte Mwaniki. Na waanĩka ũu. Nĩ mĩatũ? Nanĩkaa mĩatũ, nĩ Mwaniki kabisa. You don't look like. Nĩ mũĩmi. Aya, tueleze Mwaniki asyaiwe va? Nasyaiwe Kitui, Kitui General Hospital. Lakini tata aĩ civil servant, athũkũmaa na Ministry of Health. Na whether nũnengawe transfer. Nĩkalĩte kĩla vandũ Kenya. Na twathamaa as a family na nau. Ĩĩ. Mpaka mwaka wa 1966. Nĩ mũtumĩa. Enda wamba ũtavya ĩ village yu vaa yosyaĩwe yu eka yĩ Kitui General Hospital, eh? Nĩ wa Mbaa Mwendwa. Kitui, vandũ vetawa Matinyani. Ĩĩ. Yaani umaanisha wa Matinyani, Mister Boss William, Mwaniki wa mĩatũ. Kwitũ nĩ Matinyani, Kitui. Matinyani. Ĩ village ĩtawa ata? Tũvetawa kwa Mwendwa. Kwa Mwendwa. Ĩĩ. Twĩ mbaĩ nene. Mwendwa wa Kĩtavi. Ũmae wa my father ĩ, aĩ iveti mbingĩ. Na twĩ aingĩ. Kwani ndũmũtithĩtye? Twesa ũvika vau. Twĩkathi kũu. Ndikwenda ũtiwa. Ndikwenda ũtiwa. Ndikwenda ũtiwa. Ĩĩ. Bora wĩthĩwe ũtamũtithya. Twekele vau. Story for another day. Another day. Yu ĩ, nasyaiwe mũsyĩ ũsu. Mzee aretire, I think, 1988. Aĩ Chief Public Health Officer. Kwa hiyo, you know, nĩtwatembeangie mũno Kenya. Ĩĩ. Ĩĩ. So, yu kũsomea, tũtonya kwasya mũno mũno ũsomete Matinyani? Ndyasomea Kitui. Nasomee vaa Ilovi. Nanzie sukulu yĩtawa Parklands Primary School. Ĩvinda yĩu yeetawa Doctor Ribeiro's Goans School. We. Twakwata independence nyingĩ, kũyaĩ masyĩtwa mayaĩ tofauti. Enyewe we ndo ule msee. Ni mimi ni ule msee. We ni bonti, cha ukweli. Parklands Primary. Parklands Primary. Twauma vu nathi Our Lady of Mercy Primary. Na ile Lenana School. Watu wa Lenana. Ehe. Changes. Na form 5 na 6 nathi Shimo la Tewa. Ti prison. Ti prison, ndaũkũlya. Ndiathi prison. Na nĩvoya Ngai ndikakũthi. Lakini Shimo la Tewa High, nauma vuyu, namba kũthũkũma vanini. Ĩĩ, that was in 1988, tyo mzee Jomo Kenyatta wakwie. Ĩĩ. 78, 78, yeah. 78. Nĩwe naminie. 88 wambĩa nĩyo mzee wa retire. Yeah, nĩwe wa retire. Naminie high school, form 6, 1978. We, ĩĩ. Ĩĩ, ndwaĩ mũsyae. Ona ndiesikie kana ngasya. Ona ndiesikie kana ngasya vau. Ĩĩ. Yu namina form 6. Ĩvinda yu vaĩ na, you know, nĩtweteelaa mwaka ũmwe ũu, tondũ kwaĩ na problem university, you know, ila kaũ waĩ kw'o mwingĩ. Na vandũ va kweteela mũsyĩ ũu manaĩ, noona advertisement katika makaseti, na vaĩ course, you know, ya advertisiwe. Na nyie na apply. Kenya Institute of Mass Communication. Na nathi neka interview, na Ngai mũseo navĩta, noswa. Na nanzio trainiwa as a television program producer. So I did that vandũ va about 8 months. Yaĩ crash course. Tondũ nĩtavaĩ shortage ya producers. Voice of Kenya. Yetawa KBC, then. KBC. Yaĩ Voice of Kenya. Na yathela twathama na alimũ maitũ twaĩ VOK, matw'ĩka nĩmo our immediate bosses. Yani twendee na ĩla training yitũ. Ĩĩ. All right, training yathela, naandĩkwa. Let me ask you. So you wasya ĩla wonie that advertisement, nĩyo wa apply, ĩĩ, na wa, I mean, weka interview na wavĩta. Ĩĩ. So isu nĩ kũmaanisha yu ũisoma wew'aa ũndũ wa ũtangaasi wĩ nthĩnĩ waku, kana no something that came up kwa magazeti then? Actually, nyie nendaa ũtw'ĩka lawyer. That was, isu nĩ wa mũpango wakwa. Lakini tondũ ndiendaa kwĩkala mũsyĩ mũno. Nĩwĩsĩ wĩkala mũsyĩ nũtw'ĩkaa bored. Ndũsyoka neti na decide, eka nongele kaĩndũ kangĩ. Oh, you know, na navika vau nethĩa, ĩĩ, this is what I was meant for. So, ti kĩndũ kyaĩ ũndũnĩ wa, Ngai wakosie nĩ kana ndũkaboeke mũsyĩ. Nĩ Ngai, Ngai nĩwandwaie vau ambĩa, wendete wrong side. Ĩĩ. Yani ĩla yĩtawa on the road to Damascus. Ĩĩ. Ambĩa, kaĩ, syoka. Vĩndũka. Ĩĩ, nĩyo line waku. Ĩĩ, kwoou nathi broadcasting. Na nathũkũmanga vanini, netwa university. Netwa ĩ. Na ineona maboss na mea nĩngwenda study leave. Interestingly, malea, mambĩa nĩmanatũmie mbesa mbingĩ mũno kũni train. Ai. Ndiambothi. Inekala nthĩ nekũlya, yu nĩkata. Nona yu, you know, caught between a rock and a hard place. Yeah. Na decide no nendie ũsoma. Natia wĩa. VOK now. Nauma VOK na university. So VOK watwa waĩ producer vau? Yeah, naĩ producer na director ya news. Okay. Very interesting time, tondũ nũlikana mũtumĩa wĩtawa Raphael Tuju. Na mũtumĩa ũngĩ nĩwetiwe etawa Norbert Okare. Simba na direct ya. Naĩ mũnene wa Raphael Tuju at one time. Ĩĩ, no ũringe no kamũkeria by the way. Yeah, habari yako Raphael. Mũlikanie wa director, wa director. I was his boss at one time. So, yeah, nathi university. Navika kũu, na change career kabisa. Wauma yu katika journalism? Journalism kabisa. Nalea kũatĩĩa ĩla law nendaa. Nasoma business management. Na major yakwa yaĩ accounts. So, ndũnendeew'a yu nĩ ũtangazi kana wa advise wa maybe nasi kana wew'a ũ change? No, nasisye ndunia nethĩa mbesa syĩ katika business. Mbesa syĩ katika industry ya business. Naona kani ngasovye tulovia kidogo. Ĩĩ. So, nasoma business administration. Management. Na namina sukulu. Nooka neka several courses sya accounts. Lakini naandikiwe nĩ, nambie kwandĩkwa nĩ silikalĩ. Ĩvinda yu wĩ university, wangĩ ũmina waetewae mathangũ ma application. Wekĩa, you know, wa matũnga, wĩmina university wĩ wĩanĩ. Kwaĩ kũseo. Kwaĩ kũseo tu mwana wa. No nĩ my graduate na deputy governor Kamea. I cannot assure you that we were. There are no jobs. Lakini ithuĩ twalikaa wĩanĩ. Naendie kũthũkũma katika ofisi wa Auditor General Corporations. Nathũkũmie vu about one year. Nona vacancy sya advertise wĩtĩka Kenya Airways. Na apply. Navĩta. Nathi kũthũkũma Kenya Airways. Mwa mũseo. O vala wa apply. Ĩvinda ya mass. Ko kũla naisa zero, na ndiũkũtavya. Nĩweta kũla kũseo. Lakini nakwata wĩa ũla, you know, to me at that time, yaĩ the perfect job. Kenya Airways. Kenya Airways, management trainee. When Kenya Airways was Kenya Airways. It was a beautiful job. It was a wonderful place. I saw the world. Tondũ free ticket. It was nice. Na nathi na ka training yakwa. Namina, natwĩka assistant accountant. Nathũkũmanga na promote, no, I promoted two, three times. Na mbesa vaa isi ana. Bachelor wĩna kĩndũ wĩna nesa. Sendi. Ũkũthiũka everywhere ena free ticket. It was beautiful. Nakwĩa, Kenya Airways, ndikolwa nĩmo tondũ they showed me the world. I traveled. Na nĩvo nakomanie na kĩveti kyakwa. Haya, haya, haya. Nĩvo twakomanie na mama. Ndwakalaa ũvingĩte metho. Yani, Ngai aũvangĩa. Anakupangia mpaka kitu inapangika. I tell you, everything just falls in place. Ko nakomanie na kĩveti. Na twaendeea, nesa kuma wĩa. Na join company yetawa Gestetner. Na join ta credit controller. Na, you know, na rise we, na nene vanga wĩanĩ. Lakini company yoka yathela. In fact, yĩkĩotewa. Na nauma vu. Nalika biashara syakwa. No, nĩtatĩte tũindo twingĩ. At one time, ona naĩ auctioneer. Haya. Navingũa tu restaurants. Eventually, again, nakwĩa nĩ Ngai esũndũnga katika ĩla line yakwa ya ĩla yu wendaa ĩla ya nendaa acting. Ya acting. Yu, tũnamina ũmanya vau va vala ũsyaiwe na ndũla weangangiwe. Ekwa, tũnakwona katika iyo na twasanĩw'a, twasanĩw'a, mũtumĩa ũũ wĩ serious. Nũndũ wapanga ũvingũa metho, nũnavingũa metho ũkethĩa kĩla mũndũ nĩwamũmanya Mister William vaa ve ũndũ yathi. So yu ũnesie oka ĩngĩ wajaribu audition kana ũnesie kwĩyĩthĩla ata katika the same same field ĩla wendaa? Well, nĩ hotelinĩ wakwa Mombasa Road. Ve mũtumĩa ũmwe nĩsĩ tene. Nĩwe nĩnengae credit kana nĩwe wandũngie laini. Etawa David Mulwa, Doctor Mulwa, professor University ya Kenyatta. Nĩneekĩte program syanona nake Voice of Kenya na va National Theatre. Na nĩwookie kũya lĩu vau mũthenya ũmwe nakwa naĩ o vau ngĩsisya kĩla maũndũ maendee. Na imatavya wĩtawa ta hoteli maisa yovo. Nĩtwavingie, nĩ tene. Yu David ambona angũlya wĩka ata vaa namwĩa, you know, no wĩanĩ. Ambĩa ũka ngoni. Angwata kw'oko andwaa downstairs, fourth floor. Neethĩa atumĩa elĩ mailyĩ ovisinĩ. Kaĩ ĩyo nĩ production house. Na David okĩte kũseũvya program ya TV, amea, "Ũũ etawa Dennis Musyoka, nĩmwĩsĩ mũno. He's a very good actor." I had never acted on television before that. Lakini amea yu. "Oh, very good. We are looking for an actor." Aisha. Na yu ndũũ yakwa yanzĩĩa na atumĩa asu elĩ. Company ĩsu yĩtawa Ken TV. Mambĩa mena ka role kanini katika program yetawa Nairobi Law. Twathũkũma namo, wĩa waendee o nesa. Mũthenya ũngĩ nĩnũkĩte numĩte hotelinĩ ũu. Nĩnũkĩte nekalaa Lang'ata. Ngĩvika vaa Nyayo Stadium. Nakũnĩwa simũ. Ndiosaa simũ kawaida, ndwaĩte ngalĩ, lakini mũthenya ũsu nĩnoosie. Sorry police, Kenya Police, lakini nĩnoosie simũ. Nĩmambĩa, nakũlya wende wĩva? Nĩendete mũsyĩ. Wavika va? Namatavya, syoka twĩna kĩndũ tũenda kwĩka. Nathi. Nathi neethĩa mayĩka audition ya andũ, role kadhaa. Na twaendeea, you know, mambĩa nĩ majoin katika kwĩka hii auditions. Na yu tũkĩka, mwĩsĩ wethĩa andũ aa twĩ namo tĩtama kwĩka ũndũ tũkwenda. Amea, kai atĩ, we play role ĩsu na konge role ĩna, eka nĩkale vau kwa kĩvĩlanĩ kya judge. Twĩke ninye judge. Nĩ muoni what we want. Twamina ĩ, aũme asu mambĩie, meia aũme angĩ, tũkamũkũnĩa simũ ũnĩ, tũmũtavye ũndũ tũkwĩka. We ũka twĩ naku ovisinĩ. Twathi ovisinĩ manengie contract. Ai. Niwe judge na meka, ndio sign contract. Well, you know. You are we act ya, we monezia ũndũ maileika. But now you've gotten the job. Yeah, got the role. The role, yeah. And the rest is history. Sinema ĩsu yaendee for myaka 7. Wa? Yetawa Mashtaka. Ninye naĩ judge. Kuma vau nakwata role ĩngĩ ve program yetawa Sense, show yokie kũ ya, you know, metawa atende, American television. Yetawa Sense8. Na act vanini vau. Na yu ingĩ syanzĩa kũka. Syatania, syatania. Lakini wetha no nendee maũndũ makwa. But atumĩa asu ma Ken TV manenga mawĩa angĩ, nandĩkae script sya program. Nĩsĩ kana mwĩsĩ program yetawa Justorina. Ĩĩ, Justorina nĩ mesi. Ninye nandĩkaa Justorina. Mr. Speaker, Mr. and Mrs. Singh. Nĩ mbingĩ. Ninye nandĩka, namandĩkĩaa. So, wetha no tũendee na maũndũ asu. Then one day, Maria. Maria yoka. Maria, nĩkwĩa, onakwa nyie mwene namekia sure nĩ nyũmba by 7:30. Yeah. Nũndũ ngesa ĩthĩa yavĩtũka kidogo, wethĩa nĩ problem. Yeah. So Maria ĩnaĩ program ĩnendetwe nĩ neloelawa. Mũno. Na katika role yaku, una play ata mũtumĩa wa mũsyĩ ũsu tu? Yeah. So, Chemist na madam ũũ, Madam Vicky. Yeah. It was so good. Na ĩla nĩkwonie, na nũndũ nĩneloela, ĩkũlyo yĩĩ ngalea ũkũlya nĩthĩa ona ndaneka andũ makwa nesa. Ĩĩ. Wendo mbĩa, there was nothing kabisa kabisa. No, Danu Vicky, Madam Vicky. Ehe. Twamanyanie vau. Katika twĩsene. Set, ehe. Lakini twekala nthĩ nesomana, nĩwe ũũ na namanya family yake. Ehe. Na nesa kwĩthĩa twĩ ndũũ. Na the family now. Ĩĩ, ndesi. Ehe. But no, there was chemistry yaĩ acting. She's a good actress. Actress mũseo. Na, you know, by the way, nda act before. Ĩsu nĩyo sinema yake ya mbee. Lakini atw'ĩka natural. Na we nenda ũlilikane kana we nĩ mama e syana. Ĩĩ. Nakwa nĩ syana. So twatw'ĩka no family. By the way, family yatw'ĩka tight tondũ ona oyu no tũkomanaa. Twĩya lunch kana twĩnywa chai. Twatuma ndũũ. Na matwĩtaa dad na mom. Hadi leo. Mpaka ũmũnthĩ. Akina, akina Louis, you know, and my daughters, and my daughter. Ona Maria. Maria, you know, na nĩ ndũũ na Maria ya ukweli. Ndũũ ĩla yu ya a dad and a daughter. Na kendie kana kau. Ĩĩ. Na nako kambenda. Na nĩnĩsĩ nyinya. Ĩĩ. In fact, nathũkũmaa nake tũisome sinema ya Selina. Aya. Ũnyinya, athũkũmaa ku. Nĩ kana kaseo, kelĩtu kaseo, ke ndaĩa. So, twĩ ndũũ. So, chemistry yaku na, yani, nũndũ andũ makũlasya makũlyo, wendetwe yani mana, nũndũ mwa act ya, yani, it was so real, mpaka ona at some point nona ata we your real wife. Ve ĩvinda ĩ, twaendie interview katika NTV, na nakũlilw'e swali yu. Na namea ĩkai alĩ. Katai namba ĩno. Mũkũne ũndani. Mũkũne, mwone ũla ũkũsũngĩa nũ. Ĩĩ. Nĩ kĩveti kĩtawa Jane. Kĩveti nĩendete mũno. Ĩĩ. Na next month, twĩthĩa tũ celebrate myaka 35 kuma twatwaana. We, that's 5 years. Twatwaanie tariki 9 mwei wa 7, We. 1988. 1988. Yeah. Ngĩsyawa kwa mbau ndinea. Nĩ aũme anini piũ malilikanaa mĩthenya, matukũ ta asu. Ngaleo lilikana. Nĩwalewa. Nasya nĩnalungwa nĩ nthĩ. Nĩnasiasya ka video kamwe ka family, eh? So, mũtumĩa, madam intentionally achenjie password ya laptop. Ekĩa matukũ ala matwaanie ma anniversary. Ũsu nĩ mwĩ. Ndwĩw'e, na yu mũtumĩa oka, osa nja with the laptop. Ethĩa password ĩla wesi nĩekĩa ata? Nĩ achenjiwe. So akũlya the wife. Password wachenjiwe wekĩa ata? Amwĩa date ya anniversary itũ. Akakuwa ajui. Oh dear, oh dear. Ethĩa atolika. Akũlya ĩngĩ ewa date ya anniversary itũ. Lakini mwĩkatũtũle mũtĩ mũno. Nĩkĩ? Na those are important. Aũme, basi tũtonaa, tũtanotisia. For example, ũkambĩa nĩvinge metho oyu. Ndiũtavya wĩkĩte ngũa syĩva. Ah, you I'm serious. Twiliu. Wauma saloon, wona mũtumĩa nwaĩle kũ notice nũsenzi. I have a new style. And he won't. Twiliu, it is not, nĩ makeup yitũ twasovisyu. Kũlya Ngai. Nĩw'o nakwĩa tene, nũndũ you're one in a million. Yani, au maingĩ maililikanaa mĩthenya ta ĩsu. Ona birthdays ya syana meka ũlilikanw'e. Ti kwenda kwake. Ena maũndũ angĩ maingĩ mũno ĩno mũtwe. Kau ndũkamũ blame. Kai ũvũ aume mana. Twekwa mumĩtio mana. Twende na ũkwatania vamwe nake Mister William Hausa. At least woni twamanya kana etawa Dennis Mwaniki wa Miatu. Dennis Mwaniki. Ũla ũkambĩte wa Miatu. Nĩwaumania vau. Nĩwaumania vau. Na nũndũ ũũ wa acting wĩ, na ũsisye nĩ ũndũ, ndienda wĩta complicated, but nĩ ũndũ ndonya kwasya mũndũ aĩle ethĩa oh careful. How was the reaction ya kĩveti kyaku, na mũno yu ĩla woona that chemistry wĩ na Madam Vicky? Nĩwĩsĩ ta family vine mũno makomanĩa mũkahagiana, mũkeka kĩ, ũketha yani chemistry is so real. How was reaction ya kĩveti kyaku? Kana asya ati point, ndaasya, No, no, no. Nĩsĩ ve kĩndũ kĩtawa trust. Jane nũmbĩsĩ. Nakwa nĩnĩmwĩsĩ. Myaka 35 ti mĩnini. Nĩw'o. Nĩwĩsĩ kana ngiuma vaa ngĩ studio nendete wĩanĩ, o ũndũ mũsikalĩ wendaa, osa ĩvuti yake ethi nzĩanĩ, kana ndakĩtalĩ wendaa kũiita andũ, nyie nakwa naĩ wĩanĩ. Ĩ, na ũu nĩ wĩa ngũthũkũma. Ti ngĩkwata Madam Vicky kw'oko. Ũsu ti Dennis Mwaniki ũkwĩ kũu. Ũsu nĩ Nĩ William Hausa. Na twamina, ngĩnũka as Dennis Mwaniki wa Mũsyoka. Ĩĩ. Ĩĩ. No tricky, no tricky. Nĩ tricky, lakini, well, Jane nĩ mũsomu, na nĩweleetwe maũndũ ana, nĩwĩsĩ what it entails. Nĩwonaa sinema? Na nĩwona, like, of course, kwĩ maũndũ ndeka. Ndiĩka maũndũ ala maumĩwĩthya woo. Tondũ nakwa ndienda kwona akĩka maũndũ asu. Ndio ũkwelewa? Ĩĩ. Kwoou maisha mailiu. Ĩĩ. Umĩte family-inĩ ĩtwaĩtwe aka aingĩ. Vala ve your grandfather, actually your great grandfather. Ai iveti, ai iveti mbingĩ. Iveti syana kana the exact number. Nĩ mbingĩ. Tuke kwa sio. Ĩĩ, na nyie nũndũ nĩweta nĩsĩ kwa Mister Dennis wetawa kwa mbaa. Mbaa. Yani mbaa. Matinyani yonthe. Kwa mbaa mwendwa tu. Ĩĩ. Wa Kĩtavi. Ĩĩ. Mister Hausa ena syana ata? We, yu nĩ kali. Nĩ kĩveti kĩmwe, nĩ mĩsyĩ ĩlĩ. Ũ mĩsyĩ ĩlĩ? Nĩ mĩsyĩ ĩlĩ, lakini kĩveti nĩ kĩmwe. Nĩ mũsyĩ ũũ wakwa wĩ Kiambu. Vaa yu twĩ. Nathoie kĩtheka Kiambu. Twaka mũsyĩ witũ. Ĩĩ. Nĩw'o twĩkalaa twĩthũkũma Ilovi. Wazaa ũndelemya. Mĩsyĩ ĩlĩ. Na ũla mũsyĩ wakwa wĩ Matinyanĩ Kitui. Nyũmba ilĩ. Lakini kĩveti kĩmwe. Weza ũtuma isemba. Mwa wandelemya ĩ? Nditonya ilĩ mwa. Nĩkĩ na Kĩmwe nĩ problem. Nĩkwenda ũkw'a nĩ kĩmwe nĩ problem. Nĩũkwata ilĩ ndwaĩlĩte ũthela ĩmwe ĩmwe. Ũyũ nĩwe mũndũ wa siasa, serikali saidi. Ti kuma wĩanĩ. Nĩ vaa kwĩ iveti. Wa! Nditonya mwa. Kĩveti no kĩmwe. Ai, we. Ona kĩu nĩnĩtolokaa ngamba ũsemba. Ngathi mũsyĩ ũsu ũngĩ. Ngathi wĩa ũngĩ. Wĩ Matinyanĩ. Kũthũkie. Ĩĩ. No kesa ũsyoka. Kesa ũsyoka. So, tell you about your family. Was in a wife, Jane? Yeah, Jane, my dear wife. Twĩ syana itatũ. Ngai nĩwatũnengie syana itatũ. Ve Musyoka. Nĩwe mũkũũ. Musyoka is my father's name. Ve Mwende. Mwaitũ. Nĩwe mwĩĩtu wa kelĩ. Na ve kaa kanini ketawa Jade. Jade nĩwe mother-in-law, ndiĩmwĩte syĩtwa ĩla yake tondũ Kĩkamba twĩkaa ũu. Oh, ĩĩ, nĩ kumw'a vainĩ. Ĩĩ, nĩ kumw'a vainĩ, lakini syana itatũ. Eĩtu elĩ, mwanake ũmwe. Na nĩtũngĩaa Ngai mũvea mũno nũndũ anengie syana mbĩwi. Na nĩnĩw'aa mũyo nũndũ woo. Yeah, nĩmandanĩthasya mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nũjaribĩte ũka keep the family out of the public, eh? Ĩĩ. Nĩ choice wa, Nĩ choice yakwa. In fact, ũmũnthĩ nĩyo ĩvinda yakwa ya mbee kũweta masyĩtwa moo. Maisha makwa mbee wa kamera, isu nĩ choice yakwa. Namo machusie career syoo. Na nĩnĩtatanĩte mũno kũmaia, you know, out of the whole thing. So, you know, mena maisha moo. Ĩĩ. Ĩĩ. So, talking of ũndũ ũũ wa kũ act, twasye journalism. Katika ii syana ve ũmwe wosete line ũsu? Wa mwisho nĩwe wĩ university mwaka wa mwisho, nũkũsoma journalism. Ũsu nĩwe ngwona ũilyĩte ũkwenda kũatĩĩa line wakwa. Angĩ monthe nĩ ma advocates. Na maybe nũndũ waĩ katika nini, katika Maria, na aingĩ nĩmamyendete. Nĩnzĩ ve andũ vaa maũsĩsĩ makwenda ũkũlya ĩ, should we wait for part two or what is happening? Nĩngũlĩtw'e swali yu mala maingĩ mũno. Na nasya atĩĩ, nĩsũngĩa, ngasya atĩĩ, nye wangũlya, ngwĩa ndikwona vena hope. Lakini ya Mungu ni mengi. Ndo tu wango ala twendete Louis. We Louis. We Maria. Louis, you have a problem. You have a problem, my son. Ndo tu wango nundu ala twendete Louis twethĩa nyũmba by 7:30. Imwe atumie twambĩĩsya kũvika 8:30 and 8:40. Tũkasũvĩa sinema ĩngĩ. Ve kĩndũ nĩvangĩte. Nasya atĩ, ndambĩte retire. O nakwa no naĩle kwĩthĩa na production yakwa ĩmwe. Na tondũ nĩnĩmesĩ na they are good actors and actresses. I should involve them. And I'm sure we would make a very good team ya kũseũvya, you know, program ĩngĩ ĩmwe. And then I can, no nĩnũke yu. Nĩ Matinyani. Mbete Louis. Yu, ũtanambwa Matinyani. So, isu nĩyo plan yu ĩla yĩvo yu, kana ve maũndũ angĩ wendese yu, now that tũikwene ĩngĩ vaa katika Maria? Nĩsovete sinema kadhaa. Mbingĩ, unfortunately, syĩ katika Citizen. So, ila station ila sya kũĩva. Na ve ĩmwe ngũseũvya oyu. Ndina lũũsa wa ũmĩweta, lakini nĩ nene. Tũmanye kana ve ĩmwe katika pipeline. Nĩyũkĩte na nĩ nene. Lakini ve sinema kadhaa nĩsovetye. Na no nĩendee kũandĩka. Ndisĩ kana nĩwĩsĩ kĩpindi kĩthĩaa kĩtawa Ũrirũ wa Wendo. Ũri? Ũrirũ wa Wendo. Naĩletha nakĩw'ie ndwĩsĩ nendanie naku. Nĩnĩsĩ. Naandĩkaa na Kĩsũngũ, ũkatranslate. Kĩ-translate. Ĩkatranslate. Yeah. So no nĩnĩsĩ maũndũ asu. Yeah. Oh, wow. So, kwa eloeli maitũ no wamanya kana our William Hausa bado ve maũndũ wendesya. Ĩvindanĩ ya tene wasya, ĩla walika katika maũndũ ma journalism, eh? Weethĩa ũwĩa nĩtokwetele. Nũndũ after training wakwatie wĩa ĩmwe ĩmwe direct kũya VOK. And then from there, o wende na ũthũkũma ũsu wĩo wa school naw'o woka. Na watwĩ oyu ũkomina university, wethĩa already nĩ mwa applied. Yani, wamina school no kalika wĩanĩ. Ĩĩ. So, ĩvindanĩ yĩu nĩ ta kũmaanisha mawĩa maĩ maingangĩ kana ũtonya kũweta ta wa compare ĩvindanĩ yĩu na yĩĩ oyu? Maisha maĩ tofauti mũno. Nenda ũlilikane kana ĩĩ nĩ ĩvinda Ilovi yathambasw'a ũtukũ. Streets. Ĩĩ, iveti syatĩaa ĩloli ĩna kĩw'ũ na savuni, matu mathambĩtye. Ilovi yetawa Green City in the Sun. Nĩ ĩvinda ĩla Uhuru Park yaakawa. Nĩwĩsĩ nĩ kwakwa yakiwe? Nĩnamyonie. Nĩkĩtaa o mĩthiu. Twekalaa, my father aĩ nyũmba va Upper Hill. Nyie neewe Upper Hill. Rich kid, we ni rich kid, man. Mzee aĩ senior civil servant. Nĩngũtũngĩa Ngai mũvea. So, Uhuru Park yakwa nĩnĩmyene na metho. Ya, kwaĩ kũseo. Kwaĩ mawĩa. Ĩĩ. Andũ ala maĩ asomu ĩvindanĩ yu maĩ anini. Anau, nasya my father, the very first graduates, you know, before independence tondũ. Mũsee nasya anzie wĩa Kiambu. And then aĩ Kakamega na kũndũ kwingĩ. Kwa mawĩa. Ithyĩ twĩmina twalikaa wĩanĩ. VOK, kamera ila twakũnaa visa nasyo, maĩ masamũ maana ũu. Maĩ manene. Maĩ manene vyũ. Isu ndani technology ndyaĩ. Ũmũnthĩ. Nĩ kaindo kanini, lakini kakaunenga quality. I'm telling you. Maũndũ masenzisye. University sya ilĩ. Nairobi University na Kenyatta University. Yu ũmũnthĩ mũsoma, mwasoma katika online. Online. Opportunities niko syĩ. Tũtaĩ nasyo ithi. Na nĩngũkũlya syana sitũ i take advantage. Meyake. Ĩĩ. Na nĩngũmatavya atĩĩ, wona mũndũ ũkũnenge mũsala wa silingi 100,000, nenda ũmanye kana mũndũ ũsu ũmũseũvĩsye milioni 1. Yu 900,000 ĩ, nĩwamũnenge. Ĩĩ. Kwa ũndũ kaeteele kwandĩkwa. Mantha ũndũ kwandĩkana. Sisya, we, kĩndũ kĩu kwĩka we. YouTube. Mena opportunities sya mũthemba ũsu. Na yu, nonete andũ meũseũvya programs sya YouTube na kamera ka simũ. Na me edit. Wĩna facilities isu, twaĩ nasyo. So, ndũketeele silikalĩ ĩũtetheesye. Maũndũ ma mwolyo tũlwe nĩmo. Yake. Na ndũkasye nditonya, ndingwa. Think outside the box. Tũmĩa kĩla wĩ nakyo. Kĩla kĩnini wĩ nakyo. Yake. Ĩĩ. And now that William wĩ actor, eh? Na kũlingana na ũndũ wambelesya na ũndũ ngwĩsĩ wĩ ũmwe wa actors ala mekwetwe. Na twĩna a lot of talents kũũya mashinani. Ĩĩ. And I'm very sure kana through your socials no ũkwataa messages sya andũ maybe machenda your guidance. Na nĩsĩ no wĩsilasya wĩna any plans sya kweza kwĩtha na maũndũ asu maybe ma talent search and all that. Ĩĩ, ve mĩvango ya mũthemba ũsu. In fact, nĩnaendangaa masukulu ngĩ encourage syana, you know, syĩke, syonanie talents syoo, na wĩthĩe nĩnakwata sponsorship kuma company kadhaa kadhaa. Twĩmanenge o kaindo. But nambĩte kũũngamya for the time being. Nĩngũmantha ũndũ tũtonya twanzie show. Ve mũvango wa mũthemba ũsu, kwĩthĩa na show, talent show Kitui mũsyĩ. Charity ya nzĩa ya mũsyĩ. At home, yeah. Twĩna mũvango wa mũthemba ũsu, lakini katika ĩla stage ya kuendelea kũneena about it, nĩtũtangaza mĩtũkĩ. Ngakũlw'a, you know, mũno mũno nĩtonya kwenda kwanzia program ya, you know, talent search na, you know, a school even kũu mũsyĩ. But ĩsu yĩ katika ila stages ila twasya nĩ initial. Ĩĩ. Sya mwambĩĩo, mwambĩĩo. Nĩtũũmanya. Nĩtũũmanya, ĩĩ. Na maybe kwa ala maũsyaĩĩsya, na maũsyaĩĩsya makona wĩ their role model. Okay. Na mũndũ ailika aikwĩa, "Mr. William, I want to be an actor. Mr. William, nenda, nenda." Of course, yena asu ala twasya ũtakesa ũvikia, nũndũ maybe ti ma Kitui, makesa ũvika katika that talent nini. Ma mũthemba ũsu ũtonya ũtethya ata? 'Cause I'm sure nũkomanĩte na syĩndũ isu mbingĩ. Iswali yu ĩmbũaa ngoo mũno. Kĩla mũthenya, na ndikũ exaggerate. Kĩla mũthenya nĩkwataa katikati ya 50 na 100 messages kuma, katika messages. Andũ mengũlya two things. One, wĩa. Three, wĩa, mbesa, na menda join acting. Maũndũ asu ma mbee elĩ nditonya. Ama Ndiĩ na wĩa wa ũnengane. Ndina company ũtonya. Ndina company ndonya kũandĩka andũ. Mbesa, nakwa no ngũmantha. Acting, nenda kũtavya Kenyans, nĩneene na Kenyans. Ndyamba kũkwata kĩla mũndũ kw'oko ngamũtwaa kwa producer kana director ngamwĩa, "Ũno nĩ actor." Tondũ one, ndikwĩsĩ. Two, ndĩsĩ director ũsu wenda kyaũ. Three, kwĩendaa ũu. Wenda kũjoin acting, thi katika ma audition. Na nzĩa ya kũika audition nĩ ilĩ. One, social media. Nĩsya advertise wa vau. Ila kwĩna vacancy. Two, mantha agency. Agent ma talent search, me vo katika, wa Google nũmakwata. Manenge ĩsyĩtwa yaku na contact yaku, makaũmantha ĩla kwĩthĩwa na wĩa. Of course, methũkũmaa mana, no vaka manenge haki yoo, metasya 20%. Lakini at least nwalika vo. Ũnamina ũlika wamanyĩka ĩ. Kana songa tu. Yeah, kana songa. Kakilasi o kĩndũ kyaumĩla vandũ ningĩ ũketwa. I'm very sure na kũngĩ yu ũkĩtaa ũkwĩtwa ũkewa, "We saw you in this and this." Tũkwenda va. Nyie nĩ mũtumĩa katika wĩa ũũ. Ve vandũ vangĩ nawetie ũu na nakũnwa mũno. Nasya, nĩtanaekie kwĩ audition. Ngĩtaa yu kwĩtwa. Ti ngũlũ. Twĩ atumĩa anini mũno yĩika yakwa ma actia. Nĩw'o. Na producers na directors nĩmatwĩsĩ. Kũu wĩkaa kũkũnĩwa simũ ũkĩwa, "Ũka, nĩna wĩa." Of course, no nendaa audition, nĩnĩtiwaa audition. Na no nĩnendaa ngavatwa wĩa. Ũkavalũka ũko. Kavalũka. Lakini kũngĩ ũkakũnĩwa ũketwa. Yeah, correct. Lakini wamanyĩka, wĩa waku wamanyĩka nesa. You know, Mũswahili asya kizuri chajiuza. Chajiuza. So, ũketawa. Yeah. Challenges ila wĩthĩtwe ũivĩtĩla katika ũndũ wa acting? Mbesa. Mbesa. Mbona nĩwĩweta mĩtũkĩ mũno? Ĩĩ, tondũ nĩyo problem ĩla twĩ nayo. Acting, kwanza, ũtesĩkĩe nesa. Ĩĩ. Ũte ala metawa brand, syĩtwa, wĩ syĩtwa yaku. Mbesa nĩ nini. Na mawĩa ti maingĩ. Nũtonya kũthũkũma katika show mwaka ũmwe. Yathela, ũkekala myaka ĩlĩ ũte na wĩa. Ũkesa ũkwata ũkangĩ after maybe. Myaka ĩsu ĩlĩ wĩa kyaũ? Ndwaie vyũ na. Ĩĩ, you know, vaka wĩthĩe na nĩ andũ maitũ atĩ, please, ĩĩ nĩ serious. Somai. Mũsome, ũkwate mathangũ maku. Na ndũketeele silikalĩ, serikali saidia. Nĩw'aa mũndũ aene nũngĩiwa ta ndavika. Serikali ni wewe. Wewe, ujisaidie kwanza wewe. Ndũketeele silikalĩ ĩkũtethye. No, no, ĩtethye. Na ti lazima ũthũkũme wĩa wa ovisi. Mawĩa nĩ maingĩ. Nĩw'o. Think outside the box. Nyie nĩ accountant. Nĩnaumie wĩa wa accountant. Nĩnĩsaa ũthũkũma saa ingĩ, nĩsaa ũkwĩtĩwa tũwĩla kũũ na kũũ. Lakini nĩmanthĩaa tũwĩla twakwa. O twa kwĩka. Twa kwĩka. Ndikala, nyie nĩ mũĩmi. Ũkai Matinyani ũtha nĩ mũĩmi. Ĩĩ. Na nĩnendaa kwĩkala syumwa ilĩ itatũ ngĩma. Ũshago. Of course. Aitumĩsye vau. Nĩkĩte kinyasa. Tumĩsye vau. Na gumboot. Ai, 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 tumĩsye vau. Yes. Na wĩa wa mbesa syaku sya kwĩthũkũmĩa na moko, syĩ mũyo. Ĩ, syĩ mũyo. Wa? Twende ũkwatania vamwe nthĩnĩ wa channel kya Thome wa Mercy Mawia, na no tũnaye ngewa, endeea na ũsubscribe nthĩnĩ wa ĩ channel kwa ala mũtaĩsa ũsubscribe, na tũendee na ũtũnga mũvea kwa onthe ala mwendee na ũsubscribe. Na ngĩsyoka kwaku, Mister William Hausa. Nĩsĩ ngwĩta yu William kana yu ngwĩta Mwanĩki nesa, ũndũ la nĩsoe, yu nazoea akwĩta. Na kũkwambia ndwenda iwe mũndũ ũkwĩta Mwanĩki wa Miata. Ũla ũkambi tu. Ĩĩ. Nayo ngũkũlya, nao kũũ nza ĩla ũtembete, do you get challenge? Twasyontete katika supermarket. Nũgeteaa challenge sya kĩla vandũ. Boss William, Sir Hausa. Kwĩ kũndũ ndaendaa. No yĩsĩ kĩvandanĩ oyu. Oh, by the way, ve vandũ ndwaa ngalĩ yakwa kũseũvw'a. Na nĩsaa kĩvandanĩ kyu nesa mũno. Lakini andũ onthe mayũka tũyea ngewa. Lakini nakwĩa kwĩ kũndũ, you know, ndathi, na mũno mũno nĩkĩaa mask na ngovia. Ũketha kuma nĩ nthĩ. Kuma nĩ nthĩ. Ĩĩ. Na ngalĩ yakwa ĩka curtain. Ĩ tondũ Uhuru Highway nĩ thĩna syo mũno. Serious? Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Ti kũthĩnw'a. Sorry, nĩ take that word back. Nĩ andũ makwenda ũneena nakwa. Ĩĩ. Lakini nakwa nĩna haraka nĩendete vandũ. Ĩĩ. Na walea kũneena na andũ aa masya wĩ ngũlũ. Wĩ ngũlũ, wĩ ngũlũ. Ĩĩ. Nakwa ndi ngũlũ. Ĩĩ. Nĩ mũndũ very down to earth. Lakini andũ no vakamaelewe kana twĩ maisha elĩ. Ĩĩ. Yeah, maisha ma television na la personal. Ĩĩ. Ve mũndũ wĩtha mũneenu TV, lakini wĩtha in person, mũndũ ũsu nĩ mũkilu. Nenye nĩ mũkilu. For example, nĩnathi kũnywa chai na Kĩwandũ. Ĩĩ. Twĩlĩ nthĩ twĩnywa chai. Ngĩsisya vangĩ ona mũndũ ekũna visa. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. 5 minutes later, ngiona ila visa katika mitandao. Ena kasungwa. Nao nĩ kĩveti mwene. Nĩ mama. Kana kana wĩthĩ ona mũndũ ũngĩ katika a meeting. A meeting. Kana eĩtu makwa. You know, ena kasungwa. Ai. Ĩkwanangia andũ masyĩtwa. Ĩĩ. Nĩtũkwata challenge kĩu pia ta atangazi. Yes, yes, yes. Na ũndũ waweta walea ũkethya mũndũ. Achasya nĩ ngũlũ, nĩ ngũlũ, na chao. Ĩĩ, no, ti ngũlũ. Ti ngũlũ. Yeah, nĩtũkwataa isu ta challenge. Ona kwa ithe tũmekea as a joke, twĩasya yu ve vandũ ũtatwaa mũndũ kanyũmba ketina kana chao. Kwanza ũkoneka vandũ, yu ta Mercy, ũngamĩte vandũ vena guest room. Na wĩsĩkĩe nĩ mũtwae. Ĩno yaĩle ũkũnwa. Ve saying ya Kĩsũngũ yasya, "Things seen together are perceived as being together." Ũkoneka vakuvĩ na guest room. Na by the way, wetele mũndũ. Ĩĩ, ũngamĩtwe kana vena maybe conference room syĩ vau, na ndũũlika katika that. Yĩkũnwa. Yĩkũnwa. Yonanĩtye ka guest, no, na ũngamĩte na mũndũ ũngĩ na ĩmesĩ mũĩmĩu. No, waumeisha. No, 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 no. Ĩĩ. Yeah, so, sinio, maisha maitũ mailiu. Nakũsisya ve Reverend, my friend wĩtawa Reverend Mwalyo. Ketheka sana Reverend, ĩvinda tũnaneenete akambĩa ve madam wake vu tũumaa katika channel kĩĩ kitũ. Na you look alike. Nĩw'a azũngũ maasya you resemble each other. Yes, resemble each other. Mwakomania vandũ na Reverend Mwalyo? Nĩnĩmwĩsĩ. Ndĩsĩ kana nũkũndilikana, lakini nĩmwĩsĩ. Na mũsũngũ no, ve syĩtwa ĩngĩ ũtũmĩaa. Wona mũndũ mwavwanana mũno, twĩkaa nĩ, etawa doppelganger. Doppelganger, mũndũ mũvwanene mũno nake. Yu ĩ, yu, na ũsisya na ngĩsisya Mwalyo. Ii, yani, mũthya ala mabrother matoka nitoka. Na endete matinyani mũno. Tũkakũlya atumĩa. Tũkakũlya atumĩa kana ve ũkĩthĩa, ve ũkaũndũ kaendee. Mwalyo, kwasisya visa William Hausa. Yani, ũtune, chao, everything. Tũkakũlya atumĩa. Yeah. Na nĩ very humble, just like you. Mũtithanĩte syĩndũ mbingĩ mũno. You know, just, yeah. Tũkakũlya atumĩa. By the way, kwitũ. Twĩ aingĩ. Twĩ aingĩ ũkethĩa wenda ũtwaana kũu, wambaa ũkũlya kana ve ũndũ. Twĩtha mwĩna ũtianĩo vandũ. Ndũkese kũtwaa mwĩĩtu wa mwenyu. Ĩĩ. Kwoou aingĩ tũtwaa. Kana ĩkyo kĩtumi wĩtha waendie na kũu kwa atĩrĩrĩ, naendie. Aingĩ tũtwaanĩte nza. Kangũtavye, for example, nyie nĩtwaĩte kĩveti kyakwa nĩ part Mũtikũ, part Mwĩkũyũ. My sister atwaĩtwe nĩ Mwĩkũyũ. Ai. Wa Kiambu. My late brother ũla wĩ thayũ ũla ũngĩ atwaanĩte Samburu. Ai. My sister ũla mũnini atwaĩtwe nĩ mũsũngũ e England. Ai. Rĩu my father asya kwake nĩ United Nations. Twĩtwanaa vakuvĩ na mũsyĩ tondũ ĩ. Mũtwaĩte, wokosa wose your cousin. Ũkananga maũndũ. Wesa atĩ, ũthie, that is your blood. Ũkananga maũndũ. So, kwa mbati ya kĩu kya mwana, nengo matoyo nake atĩ, nĩsĩ Mũtongu na Matinyani ti vaasa. Ti vaasa mũno. Tũkamanya story ĩsu. Oh, thank you so much. Nũndũ wa ũtũnenga the opportunity ya kwĩtha tũtonya ũnena naku. O ũndũ nĩkũtavĩtye nyie, na ũsisyo nakwa, ngĩkwona katika Maria, I didn't know that you're a Kamba. Na ĩla nĩnesie kwatĩa nethĩa kwanza wĩ Mũkamba wa kwitũ Matinyani, I was very surprised. Nũndũ mũndũ aũsyaĩsye ũthia mũcost. Ndwĩna sula wa Mũkamba vandũ ata. Ĩndĩ Mũkamba wĩthĩa ailyĩ ata we? Ai, Akamba ve ũndũ wasisya, ndwona sula nĩ ngũne nĩ sua. Ai. Ĩ yaku ndwona nĩ ngũkũ ĩthĩa ya cost. Ai. Alafu waya kang'e design ĩsu. Na the seriousness that waĩ nayo katika that. Ndwathi Mombasa ũkakomana na mũndũ wĩtawa Abdalla Motiso. Yu kwanza ũthi Abdalla, lakini uti Mutiso yu, nĩ Abdalla yu ũngĩ yu. Andũ maitũ maendie matua kũu. Meita Abdalla, mwendo wa Abdalla Mutiso. Ona Kitui nĩ, Mohamed Musyoka. Ona Kitui wathi vu vetawa Mosquito, Majengo, Majengo. Mosquito, ehe. Wĩthĩa Amina Mweni. Amina Mwende. So, you know, sise ndiaũnenge Ũkamba vandũ. Na so la natie nethĩa umĩte Ũkamba, nona it's good, nũndũ wĩ ngũmbaũ. Ai. Na, and I'm very sure aingĩ nĩmethĩte maikwĩlola na makasya, when I grow up, no nende kwĩthĩa nĩ like Boss William. Role ĩsu ameplaya nesa nda. Yaani ũka get serious ũndũ a family man waile kwĩthĩwa e serious, na it came out very well. Eka ngũtavye kĩndũ mawĩa. Ndyakwata role laisi ta ĩsu ever. Ĩsu ya family man. Ĩsu ya Maria. William. Kĩtumi nĩ kĩĩ? I was not acting. I was just being myself. Ũndũ wĩthaa wĩlĩ vaa. Yeah, no, ũndũ wĩkaa atĩ mũsyĩ kwaku ĩ. Nĩwe nekaa syana syakwa syoka. Yeah, kũndũ wa metho. Na ĩmwe ambao deal na mama waku ĩ. Ĩĩ. Aemwa. Mũmbete. Ah, rahisi mũno. Nĩ mavinda mwĩthĩa wĩ mũseo, o ũndũ wa family man should be. Mavinda angĩ ũkĩtha wĩ mũkali ũkethĩa ona maikwenda ũkwona. Sasa ngona Madam Vicky ausisi ũkethĩa suo kwĩ report. Kũti kũseo. Ĩĩ, ĩngĩ ausisi ũkethĩa. Mũsyĩ waĩle kwĩthĩa wĩlĩ ũu. Ĩĩ, okay. Mũtumĩa nĩwaĩle kũ take charge. Lakini at the same time wĩthĩe wĩna contact na syana syaku. Tondũ, eka ngũtavye ũndũ. Vai kĩndũ kĩthũku ta kũamũka mũthenya ũmwe wĩthĩe wĩ weka, syana syonthe syĩ na nyinya, watengiwe, tondũ waĩ mũthũku mũno. Ĩ. Atumĩa, kũya mũsyĩ, wathi mĩsyĩ mingĩ wĩthĩa mwanĩko. Na atumĩa nĩmakwie. Nĩ loneliness. Tondũ syana syendie vala ve inya syonthe. Yeah. Kwoou, ũtw'ĩke ti mũkali, ti tũtũmĩa ndeto ĩsu, wĩthĩe firm, lakini kwĩthĩe connection bado. Syana syaku simanyae kana vena problem. Makwa namea atĩĩ, ona woo ũkowaa mũndũ, ũka ũndavye. Tũmanye ũndũ tũkwĩka. Yes. Na by the way, how is the relationship mpaka yu suo ya kina Maria, kina Louis? That's a good relationship. Twĩ ndũũ. Bado makwĩtaa dad, dad. Ona ũmũnthĩ. Kekala ka Maria. Kekala, "Sasa dad." Generation ĩla ya matukũ aa. Ĩsĩ kuosha kundukulia your dad ati sasa. Kuya nĩ wacha kuya. Ava matukũ aa. Maisiu. Ni sasa poa. Ona atumia rĩu rwatwĩkie sheng. Tũvĩsĩ, tũvĩsĩ. Yeah, so thank you so much nũndũ wa ũtũnenga mwanya wa kũka kũmanyana na twi hope maũndũ aa nĩtũkwĩka maingĩ. Onakwa nũndũ nĩw'aa ũ acting ũsu wĩ nthĩnĩ wakwa. Nĩwaĩle kũ act. Nĩnĩsĩ ĩla ĩngĩ yũkĩte no tũ act. Na nĩwanenga idea. Ve program ya Akamba ya acting? Si mo. Ona wĩthĩa ona katika TV stations ila ikwambĩĩsya such a thing, inaendaenda tu kidogo then. Na twanzia kĩndũ. Na tũtine kĩndũ. Yeah, we tu think outside the box. Tũtamantha wĩa. Nĩtwamantha wĩa. Nĩtwamantha wĩa. Aya, ai, so, siũlika. Ĩtũmana, isiũlika na isi. Syaũthia no ilikanile. Lakini acting nĩenda, ona mũtumĩa wakwa imbĩa, saingi ona ndena, ndekona nĩ emotions. Nĩnina. Aizi katika kwina ve wathi ũtonya ũlika ũketha no ũiye methoi. So, I think nĩvekwenda a lot of waema training. Kwĩa metho iye, tũkaũkũna kĩvoko. Kana mũmbe kĩw'ũ metĩke. Ona ũndũ Maria zingi ka act akakaya metho inda, mpaka ũkakew'ĩa atĩ. Maria, onakwa. Nĩ ya mana, wambĩa nĩ oyu. Waile kuya. Methoi. Straight away. Lakini kwĩ andũ mekĩawa kĩtũngũũ. Kana imwe ona kĩtĩ kĩtũketha no kuona ĩyu. Yekova kwa, yekova kwa. Yeah, lakini kwĩ ala so kumia those emotions, nini, nini, I think nĩvoendeka a lot of training. Nĩweka nesa kũwetu. Nenda kũtavya andũ kana ĩ, acting ti thaũ, na ti wĩa wa andũ ala mamanthie mawĩa angĩ maĩwa. Nasye nyie nĩ accountant. Nĩnĩsĩ ndakĩtalĩ, nĩnĩsĩ engineer, ma actia. Ĩĩ. Nĩ calling. Nĩ ta ũpastor. Nĩ kĩndũ wĩwa, na ũtonya kwĩwa athũkũma mawĩa asu angĩ ũkesa kwĩthĩa ndũkwata ĩla satisfaction wenda. Lakini we solika va? No, wavika mũsyĩ, nĩwanĩa. Ve kĩveti, nĩwetaa ũũ kĩla ĩvinda. Tondũ nĩneewie woo. Ve kĩveti naendie mũsyĩ. Na ngĩthooa nyama vandũ, butchery. Kyoka ũmbĩa ĩ, ni mwana wakwa mtundu sana, mtoto wangu mtundu sana, mjukuu, mtundu sana. Nataka kukuletea, uende na yeye, ukampatie kazi. Namũsisya, namũkũlya, "Yaani mama, mimi ni mtundu?" Yaani wanzisya ũu wethĩa mimi ni mtundu. Mũtaku mũno wĩ act. Hey. Neewie woo mwingĩ mũno. Acting is serious work. Kwanza nĩ kana vesa ũkwatĩkana kĩla kĩkwendekana. Kyumia ũndũ kĩkwendekana. Na ti kĩla mũndũ ũtonya kũ act. Na aingĩ mokaa mebea no nĩ act. We amwe nĩ natwaie studio namwĩa, "All right, script nĩ ĩno ĩ. Soma, nĩwamĩsoma? Ai, act." Wĩkwatya taa, wĩkwatya kamera. Aitelema. Ba, ba, ba. Aemwa. It's not easy. Number two, na ti ndiũneena naĩ. Akamba twĩka problem, na no vaka tũkamine. Accent. Unakuya, unaenda. Malikwenda, makarudi. Na yue, na nũkwenda kũ act. Unless we act program ya mathekania, ĩĩ, show serious, ndwamba kũka na accent isu sya Kĩkamba. Sya Kĩkamba. Kana sya lugha yeyote. Okay. Ala wonaa mena accent nĩ comedians. Serious shows, vai accent. Mpaka ũtumie ũndũ kyaĩle kwĩtha. Waĩlwe na Kĩsũngũ kana Kĩswahili kĩla sanifu. Ĩĩ. So, ũtambĩte kũwa kũmbĩtya wĩa ĩ. Ĩĩ, please, abo fine tune. Abo tune. Ĩĩ, ndũkoke kwambĩĩa kũlya vai, "Do you know me?" Na ngĩlea, nĩ ngũlũ. Nĩngũmũvata wĩa. Na ti, you know, ndũ fit. Kwoou acting ti laisi, ti ya kĩla mũndũ. Ĩĩ. Nĩkwata that message is home. Yes. So thank you so much. Na kĩu waweta ningĩ tũmanya ũndũ tũtonya kwĩka. Oh, yes. Wĩthĩe nĩtwa act katika mathaũ asu ma Kĩkamba, nũndũ for sure memo. Na katika TV stations ila nonete iambĩĩsye na maketha mena such a segment. Onetha no ya 30 minutes, 30 minutes, si more. Na sio ethĩwa vo zinaendaenda zinaisha. Isu nĩ area syana sya matukũ aa syaĩle, you know, kũteka advantage. Maseũvye programs. Tũmanthe vala tũtwaa. Citizen nona ina ĩla ĩtwa Viusasa. Do that. Yeah. Use your phone. Matukũ aa na ti lazima ũmanthe ati camera and manthai mbesa. Thank you so much, Boss William. Thank you very much. Thank you very much indeed. Twĩ vamwe, ndĩsĩ Akamba ndomea tala maũsyaĩĩsye. Mwana wangu ata kĩndũ kĩtwa offside. Aneni Akamba, ala matamanya kana mbee nĩ ũkũnena Kĩkamba. Ai, mwĩw'a ngĩthioma. Nĩ Mũkamba. Rĩu andũ measya nĩ Mũkamba kĩvindio. Mũkamba kĩvindio, kuma Matinyani. Kuma Matinyani. Na no, nĩmwendete Yesũ Kristo. Nĩ mwokoku. Eka nambĩe kwasya amen, mũndũ akwata laini ũsu na kwasya amen. Yeah, na nĩngũmwish all the best, you know, Mawĩa nĩ maiĩ, na maiĩ kw'o, na ti Kenya ĩ weka, nĩ dunia yonthe. Lakini mũndũ ekala nthĩ avindĩĩsya na wekĩa kĩthito na wĩkwata kĩndũ nĩtaa stay with it ability, wĩkale nayo. Na wavingũa kiosk kyavalũka, vingũa kĩngĩ, kyavalũka, vingũa kya katatũ, na wĩendeea. Mũthenya ũmwe, ũkethĩa na hoteli. Ĩĩ. Yeah. All right, thank you so much. Na ĩndĩ twĩ nake Mr. William Hausa, kana Boss William, ya Kĩkamba etawa Dennis Mwaniki wa Musyoka, kuma Matinyani, and we are so proud kwĩthĩwa nake. So, endeea na ũtũatĩĩa, endeea na ũsubscribe katika channel kĩĩ kitũ kya Thome wa Masi Mawĩa. Asante.